Bismillahirrahmanirrahim. Start in the name of Allah Rahman and Rahim. Assalamu alaikum, my dear viewers, friends, and students. I am Johar Imam of Fridi English Language Channel. My dear viewers, today I am gonna teach you reflexive pronoun. In the previous videos, I've taught you different kinds of pronouns such as subject pronoun, object pronoun, indefinite pronoun, demonstrative pronoun, distributive pronoun, and today I'm gonna teach you reflexive pronoun. So without wasting your time, let's start. Reflexive pronoun. My dear viewers, pananane video ke bamunga reflexive pronoun wayo pa dadena पौरांदिनो वीडियो के मूंगा द प्रोनाउन मुख्तलिफ किस्मुना वयलिदी लका सब्जेक्ट प्रोनाउन, ऑब्जेक्ट प्रोनाउन, इंडेफिनिट प्रोनाउन, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन आओ उस इंशाल्लाह मूंगा पनने वीडियो के रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन वायुनो का तासो प प्रोनाउन बांदे जानुना खपो या वल गाड़िनो हागा वीडियो गाने हम उगोरे चतासो द pronoun patulu kismino bande poishino time munahlan. Let's start. Rajeche shuru ko. Reflexive pronoun. Reflexive pronoun zamung sara myself, yourself, himself, herself, itself. Da zamung sara singular plural category के जमूं सारा राजी yourself, ourself, themself. The point note करेचे the singular सारा मुंगा the self और the plural सारा selve इजाफा काओ. द खपो है दलो द पारा राजे चे डिफिनेशंस, स्ट्रक्चर्स और मिसालुना ओगोरो. रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन. रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन द सशे दे और द दे कार सदे. माय डियर व्यूअर्स, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन आर यूज्ड व्हेन द सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट एंड द सेम पर्सन. रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन द हाला इस्तेमालेगी कलाचे द यौका काउन के आओ रिसीवर मीन सब्जेक्ट आओ ऑब्जेक्ट द्वारा यौवी द यौकार सब्जेक्ट आओ ऑब्जेक्ट द्वारा यौवी नो दल तक के ब्यामुंगा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन इस्तेमाल हुआ. रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन एज एन ऑब्जेक्ट दैट रेफर बैक टू द सब्जेक्ट या दिस रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन दा हागा प्रोनाउन दे कुमचे सब्जेक्ट ला वापस रास्ता नेगी. नो दाओ द रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन definitions. This reflexive pronoun are used when the subject and object in the same person. Chekala subject or object da ikyo kaswe humaga yo kaswe ya. Reflexive pronoun is an object that refer back to the subject. या हागा चुकुम रेफर कीगी subject ला. No दाओ the reflexive pronoun definitions. Os the reflexive pronoun structure ला. My dear viewers, reflexive pronoun the दवा बरखे. पहलाने बरखा के जमूं सारा पोजेसिव एडजेक्टिव या ऑब्जेक्ट प्रोनाउन भी और पर सेकंड पार्ट्स के ब्याज जमूं सारा सफिक्स सेल्फ या सेल्फ भी. सेल्फ द सिंगुलर सारा इस्तेमालेगी और सेल्फ ब्याद प्लूरल सारा इस्तेमालेगी लका पदे स्ट्रक्चर के. माय डियर व्यूअर्स द जमूं सारा दे पोजेसिव एडजेक्टिव द दे सारा चकला प्लस सेल्फ मलगरिशन और देना जुड़शी माई सेल्फ जपख पला यूर दा हम जमून सारा पोजेसिव एडजेक्टिव थे और द सारा सेल्फ मलगरे शवे दे नो दाशो यूर सेल्फ ता पख पला.
Next example de our plus self. اوس دلته کې دا suffix چې کوم دی دا selv دی ولې چې دا اوس پلورل دی نو our self مونږ په خپله himself him دا اوس object pronoun دی او د دې سره self ملګری شوی دی نو دا شو himself هغه په خپله چې هلک وي او چې جنی وي هر self بیا به هر self همدغسې them self them اوس زموږ سره object pronoun دی او د دې سره suffix selve self plus شوی دی نو دا شو them self it plus self it self نو دا و د reflexive pronoun formation reflexive pronoun my dear was په دې طریقه باندې جوړیږي زه امید لرم چې په structures او په definitions باندې با پوه شوي وئ اوس مثالونه he cooked himself dinner اوس که دې مثال لا وکتلی شي he cooked himself dinner هغه په خپله ډینر پخوي نو اوس هغه کار هم په خپله کوي سبجیکټ دی او چاله یې کوي ځان له یې کوي نو اوبجیکټ هم دی اوس په دې مثال کې دا هی او اوبجیکټ دا دواړه یو کس دی او مونږ په ډیفینیشنز کې وویل چې کله سبجیکټ او اوبجیکټ دا دواړه یو وي نو بیا به مونږ ریفلیکس پروناون استعمالوو نو دلته وشو هی کوکډ himself dinner هغه په خپله ځان له ډینر تیاروي پخوي next example we teach ourselves اوس که وکتلی شي we teach ourselves په دې مثال کې هم سبجیکټ او آبجیکټ سیم دی یو دی نو دلته به هم اوس مونږه reflexive pronoun استعمالو مونږ په خپله ځان له ټیچ کوو په خپله ځان له ښایو سبق ښایو مین سبجیکټ هم یو او آبجیکټ هم یو په خپله ځان له ښایو نو دلته اوس our self بل مثال I drive myself زه په خپله ډرایوینګ کوم زه په خپله کار چلوم مین زه سبجیکټ هم یم او آبجیکټ هم یم او څنګه چې په ډیفینیشنز کې تاسو وویل چې کله د جملې سبجیکټ او آبجیکټ یا د ورب سبجیکټ او آبجیکټ یو وي نو بیا به موږ ریفلیکس پروناون استعمالوو یا بل مثال you cleaned yourself the room you cleaned yourself the room ته په خپله کمره صفا کوي they play themselves هغوی په خپله ځان سره گیم کوي نو my dear who was دا reflexive pronoun the reflexive pronoun definitions structures او مثالونه reflexive pronoun دا څه دی او د څه functions دي نو لکه څنګه په دې definitions کې لیکل شوي دي چې reflexive pronoun are used when the subject and object is the same person کله چې object او subject او object دا یو کس وي نو بیا به reflex pronoun استعمالیږي او reflex pronoun دوه برخې وي یوه برخه یې د object pronoun یا د subject pronoun وي او سیکنډ برخه چې کوم د suffix ورته مونږ وایو هغه وي لکه په دې سټرکچر کې او دا یې مثالونه my dear who was زه امید لرم چې تاسو به په reflexive pronoun باندې پوه شوي وئ که بیا هم څه کوشچن وي تپوس وي په کمنټ بکس کې لیکلی شئ زه به انشاءالله جواب در کوم زما چینل در سره لایک کړئ شیر یې کړئ او سبسکرایب یې کړئ